martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami namana tong mangaramuti ngulunami sahat tutikion. Tuhan tangihonon nami mahatam nabadiai. Homa na mangukap rohanami na manuturi pikiran nami di bagasat todimi. Asa takas sutangiho kami jala takas huatu sihami hatam nabadiai. Marhiti Kristus Yesus Tuhan nami, martangiak kami tuho. Amin. Horas madihita sude. Huria nahina holongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita di minggu info kapit, ima natar surat di buku Rom bidu 10, mamuka sian ayat 10 onom, sahat tu ayat 20 sada. Tapai hutihu ma di bagasar rohata, songonom ma didok. Alai dang sude mangoloi barita naulii. Ainin na si Jesaya do. Ale Tuhan, tung isema na makaporseai jamita nami. Asa sian na tumangi hodoroha porseaon. Ia panangi hononi, sian hatani Kristus do. Alai onma dohonokku. Dang dibegei hurwa nunganian. Naung tolhas do suarana tuliat portibion. Jala rodi suhini tano oddo baritana. Alai hudok muse. Dang mangatto Israel disi. Parjolo si Musa madok. Pinggilokku mahamu mangiburu mida na sobang sohian. Paheheokku rimas muna mida bangso naoto. Humdo si Jesaya madok. Aka naso mangaluluyau ido nadapotan. Naung gabe patardo au di aka naso mangusoi au. Alai tu bangso Israel do didok. Manipat ari upaherbang tangakku tu bangso naso manguloi jala na manggaga. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata, di partikian nuay, torop do halak na puna kesempatan, laho manangihon barita na uli. Alai, torop do naso mamake partikiat doho denggan, jala torop dope na manulak manangdang porsea di hasitongan ni barita na uli. Maragam do tutu respon ni jolma tu barita na uli manang Tuhata ni debata. Torop do na olo porsea, alai torop do nang naso porsea manang manulak. Memang adong do kebebasan di jolma laho makaporseai manang manulak kata ni debata. Alai ganup do jolma mempertanggungjawabpon pilihanna. Ai diboto debata do manang songod dia pajakonon ni hita jolma di hatana. Nang petorop na manulak alai maragam na boy patupaon ni debata asasahat barita nauli tu sadok portibion. Marhuaso jala marhagogo oddo debata majou manangisepe asa porsea di barita nauli so marnida rupa. Asa nadijou dohita asa rade tumangihon barita nauli jala porsea songoni nang mamarita hossa. Huria na hinaholongan ni Tuhata, hobartu guar ni mingguta info kapit lapatan na jowon na maaw. Pernyataan ni debata doi tuhita. Nama dok jowon na maaw. Laho patuduhon holong ni rohana tu nama jow guarna.
tuna marpos ni roha di ibana. Marhite guar ni mingguon, disungguli hita, asa ringgas, majou Tuhani, lumobi ujutar gogot tita. Marhite guar ni mingguon, di papatar, say na alusan na do, naro majou, dohot mangido tu ibana. Ido na ginorahon ni minggu inpo kapiton. Laos ido dipasahat jamitaor tuhita. Pos rohatta pasahaton nasa parsoryotta tu ibana. Minggu inpo kapiton menungguli haporsiota asa taparinggas marsaor tu ibana. Ai di ibana do pangurupion dohot pasu-pasu. Huria nahi naholongan ni tuhatta, ala ganggu jolma dihadirio dohot tuaso ni debata, meragam di bahid debata, dalan papatar dirina. Di papatar debata hadirionna, di tonga-tonga ni hajol maon, asa pos rohani portibion di ibana. Di papatar debata hadirionna, tu portibion asa unang ganggu hita dihuaso dohot hagogo onna. Diigil guar ni mingguodo asa lampatar dingolutta huaso ni Tuhani jala olo hita majou ibana ala pos ni rohatta di ibana. Nunga patar di hita hadirion ni Jesusi alani diigil siak kita haradeon majou ibana marhite pos ni rohatta. Huria nahi naholongan ni tuhatta 410 tahun nasalpu di hari 31 Oktober 1517 di patupa Dr. Martin Luther do gerakan reformasi pato tahun podani huriai nungalipe podani huria ditikii ala didok malua jol masia dosana marhite pabahenan. Marujahat tutur pukon di suraton Martin Luther 15 tesis pato tahun poda haporsiaon ni huriai pangibulan ni poda ni si Martin Luther madok sola gratia lapatanna asini roha sabingdo haluau ni jala haporsiao sabingdo ima solapide dalan majalo haluau ni jala haporsiao ni tubuh di roha marhite nama jaha bibel sabing ima nanidokna sola skriptura. Diturpukon diodolhon si Paulus asini roha dohot teluaon ni jolma jaloon marhite haporsiaon. Dada marhite na mangulaho patik songon na pinodahon ni Jahudi. Malua do ganup na majou guar ni Tuhani. Nina si Paulus diturpukon. Halua do sita-sita ni jolma. Malua siak kamatean, sian hapogoson, sian parukilon, sian halojaon, sian parsahiton, sian penindasan. Mangeahi haluau ni dilului jolma do ragam ni pangurupi. Diula marbahudung. Maras kese manang meniksa diri, mardatu, mamele tu kuburan ni natorasna, hape dang jupak kaluau ni. Mangihuto Jahudi, marhite na mangulahu patik do roha luaon, alani podai ditulak nasida Tuhan Yesus, dang dihaporseau nasida Yesus do sibuak kaluau ni. Marhite na makaporseai hamamate dohot haheheonna ido uban na malua jolma sian dosana. Domu tusima na pinasaha ni turpuk jamita sadarion. Alani ia kamangin ang pinomat adong ma tuluhal si putih hatta nagabi parsiajaran nama ce arga sia turpuk jamita sadarion. Na perjolo dipitori dalan haporsiaon.
Dibuhay do di ayat 10 sada pernyataan nama dok alai dang sude mengului berita na ulii. Tu akka halak Israel do na tinebak ni padohan ni apostolon. Ay nasida ma naso makaporseay akka jamita taringot tu berita na ulii. Ia berita na uli na ni dok na ima berita haluaon na pinatupan ni debata. Marhite-hite hamamate dohot haheheon ni Kristus. Dalan majakok kaluaw ni ima marhite haporseaon di pakokopon ni Jesus Kristus. Halak na makaporseay Jesus ima na dapotak katigoran. Sa luhut halak dohop bangso na makaporseay berita na ulii tungpe marharoroan siyan akaparbegu bangsa yang bukan Yahudi dapotan pamitorion siya debata marhitehatan aja pok madohonon dipitori dalan aporsiaon. Marasing do ia pangalahon ibang so Israel. Adorang so turpukon dipanalnal apostel Paulus do na so mangulu Israel di bagasa kaporsiao si songoni. Sumurung do dinasida na mangyahipatik asa unang na makaporsiay hatiguran ni debata di bagasan Jesus Kristus. Dingolo parugamoon nasida siyan na mangulahon diluluy nasida do dalap pamitorion dada siya kaporsiaon gabe tartutu manasida di batu partutuhani disuadahon nasida do hatigoran ni debata dilului tahe pajong jokok katigoran nasida sa diri jaladang diudukon hatigoran ni debata. Dia kasurat tongosan ni Apostel Paulus masetak kasdo odolan po na mamudahon na so adong dalak kaluaw na asing soholan marhite haporseaon. Siyan panakasiyon ni akapadebisuk di pada na ibaru patardo na mulop aliran Judaisme. Ima sada aliran na torbang mangajarhon poda na lipe. Di podahon na sida ia naing malua halak Kristen ikut diulahon jala uduk di akapatik dohot adat haja hudion. Dialog jala ditulak apostel Paulus do podai jala dipodahon ibana ma poda na polin pabuan na so adong tarpangasahon ni jolmai marhaluao siad diri na sa diri tung ripas do haluao dipatupa di bagasa Kristus jala tung so adong tarbahen ni jolma manabahon tu haluaon naong sikop pinatupa ni Kristusi. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na pedua homma parseajaran si putih hatta siya turpuk jami taon ima atong dia do lapatan ni haporseao ni. Adorang sota pa bagas padohan asa siyan na tumangihod doro haporseaon ima na di ayat 10 pitui jumolo matarisihi lapatan ni haporseao ni ima iman. Di padan na robi hola 2 hali do jupak kita hata iman. Ima di buku 5 Musa 32 ayat 20 dohot di Habakuk 2 ayat 4. Na dilapati di Bibel na marhata batak marroha haporseaon dohot parsihohoton marhaporseaon. Alai nang pesongoni dang gabe dohonotta hirana sorikot haporseaoni di padan narobi jala gabe tadok holan marhite pabahenad do dalan ni jolmai tu haluaon tu padan narobi. Ay asing ni hata na 2 hali na tadok digijangi adong do jupak kita di padan narobi akagagasan na hirados tu pangatusion ni haporsiao ni isarani hata batak na diterjemahon Alkitab Indonesia ima percaya.
Sian sudi akka gagasa di pada narubi na marastua tu hapor siaon, boy do taripun ia hapor siaoni ima pangalahon na marhaposan tu Jehovah jala naso meoleol. Boy tapatudos di Psalme 26 ayat sada. Di akka buku ni par Psalme doho buku poda di patudu hoddo pangatusion na dos tu hapor siaoni ima pakirimon na mamulin dohot roha na marhapor siaon tu Jehovah sabing. Sadok ia hapor siaoni ima ngolu na marhaposan tu Jehovah debata naso olo marpangusadean tu gogona sadiri tu hasitonganna dohot tu gana-ganaan nang debata sileban. Di akan natagwari jupak kita do di padan narobi parsorion ni ngolu ni si Abraham na patuduhong ngolu na marpos ni roha dohot marhaposan nang marpakirimon holan tu Jehovah de bata sabing si Abraham do tiruat di naporsea aidang dipitori ibana sian na niulana alai na porsea do ibana di debata gabe ima dirajumi bahen hati goranna. Huria nahi nakolongan ni Tuhatta saonari gabe boy ma ripunotta pangatusion doho lapatan natakas taringot tuha porsiaoni hobartu panidangion ni buku nabadiai tung bagas situtudo situhu ni haporsiaoni haporsiaon namar lapatan doi pajakono di haluaon na pinatupa ni debata di bagasan Kristus Yesus na patar marhite na marhaposan tu asini roha ni debata sabing dang marlau kaporsiaw ni alay polin so meoleol dihakam haporsiaw ni do pangalaho na manulag usaha ni jolma laho marhaluaon tutu godang dope nabuy hata honotta lapatan ni haporsiaw ni hobartu akka panidangion ni buku nabadiai di surat na tuhala Heber dilapati do haporsiaw ni pos ni roha di akka sihirimon jala pamotoan na tu taringot tu naso ni ida alai haporseaon na tinuju ni Apostel Paulus diturpukon marhahonaan tu haluaon naung ripas dipatupa debata marhite pakokopon ni Yesus Kristus. Na perpudi ma amang inang huria na hinakolongan ni Tuhatta si putihatta na macay arga sian turpuk jamitaon ima na patuluhon diodol hoddo tuhita sian na tumangi hoddo roh haporsiaon mamuka sian na rubi sahat tutikyon toktong do marsaringar hata ni debata marhite akan naposona ia hata ni debata ima hata na pinabua ni debata tujolma manisia marhite akka panurirang dungi marhite anak na Tuhan Yesus Kristus dohot akka apostelna alai songon na pinatuduhon ni Apostel Paulus adong do akka halak na manangihok katai alai dang marpakorhon tuha porsiaw saha do suara ni debata tu halak Israel alai dang mangatto nasida disi ditulak nasida do si Musa si Jesaya nang aposteli gariada tahe dang porsea nasida di pakokopon ni Yesus Kristus nama buan haluaoni alai marasing sian Israeli akahalak naung majako kata ni debata do hita marhite hataido porsea hita di Yesus Kristus jala marhite na girgir manangihot jala patanakko katai lam matora sita di bagasan haporseaon takas sian na tumangihot do roh haporseaon
Hobar tu si adong ma nang narikot si paria hatta songon akahalak naung tumangihon hatai. Na perjulu sai taharinggas som matoktong manangihok kata ni debata asalam matoras sapor siaoni boido meregam dalam laho makaringgas soni isarani manopok parmingguon manopok pertangiangan manopok perpunguan majaha hata ni debata na paduahon ringgas mahita mamaritahu kata ni debata tuganup dohita sahat persuruon lahu patul hasok kata ni debata tunahu maliak kita dungina patulu homma ringgas mangulaho kata ni debata tutu dang marhite na mangulahoni hita dapotak kaluaon alai alani hapor seaud di Yesus Kristus ikon marperbuehon ulaon naringgan amin martangiang mahita mauliate Tuhan di hatami naung takas mangajari jala paingotok kami holan marhite hapor seaon nami do tarjalo hami haluaon naung ripas di patupaho jala hapor seaoni rotu hami holan na marhite haringgason nami girgir manangiho katam na bediai alani i Tuhan unang loas sami losok jala unang loas sami marleba-leba di ngulu nami asima roham amin.